Анастасия Тирянова. Мирный лугун таз урагаттен төрүттэг жиэка хайката. Иккего күн күбей иете, жекускай коракка олорор, моделиер, конструктор иделяг. Жетин исонгутун интерьерин, топсарарын сөбүлүр, ол тугунан интернет сетимигер инстаграмна тухалаг блог суруяр. Үмүт өтөкүннен кинди асчыттар берини көрөтчилер. Анастасия өтөкүннен. Өтөкүннен азатты. Жарай Анастасия бий бүгүн тубас тылды. Бүгүн биге фаршированный обастык бит. Ага, онда биге надо соба бут, рис надо, көк лук надо, туз, майонез, онда масарыда. Кайда да соба табалар эле? Кебай хобото бут дебиттере, одуннан да дос бутам. Сен, ага. Жарай биге чана наставдын бары болот. Наставдын бары бут, ага. Ага, баяктак бут. Бастан Сабабалыгы расты хаңырын мектебіне? Үддігі кластарға тақсын барамын. Ағам бәті балық сүт. Ата балықтырын әхемеме балық сүт еді. Ол хингір әрдіқ бітті мәнің балығы хейін ұлап бұп біттек. Ол хинде ары ұлап бұтым кәнеттен ием өрәп біті. Балық қадырықтырға растырға. Ата бәім наға ғыста табат әтім онтым. Өл болам барамын кергенім даған, оғылорым даған маңның ағынаға хөбілілдер. Астыргыр әдейер болған. Оның күдің бәімді хөбілілбін. Мен болғана соба балығы кірген тақсан барамын. Кіргенім әдейе өріп біде, өстіргеген. Оның олық соба дені біл бәледі. Бігеға алдыңа соба қоқ. Бейді мітатыға кәлдіғіне ем алан бұғар айтшы. Тұғы мітманна секрет тақынды? Ты секрет хох, бо вестюр гота ерей корот чим дека, бо вондер гел бахте грастан келим даване вестюр берим бир, рахаттар корсо бин дека. Вестюр ге бете бра болата дем бо калма се тутен, бо хиллар холо бра бо чабастан хаттар ген растета, то ди вестюрин. Настетен бен хайдо ютен тертек, кане хамна гота хан аспатай. Бен боланан минне тасура гота тертек, кара деребине, онна огоса хам аспатай, онна осколу не битер битем. Папа Ульяна Николаевна ием, өрхылла гэти медицина га үлэлэ бите, онна агам Папов Владислав Васильевич эмеде алросага хоппарыны мүлэлэр. Бир гэтэр өбүйө бүйт. Антон Төріптерің бәдәрі мен мендерді? Ием боланан сұнтар көкін ұты, ағам бола менней. Ағам ағамда дүтуәр барын лоқ сүйді болық сүйді? Ағам лоқ сүйді олық сүйді, оны аспыд, оғы аспыд. Оғы аспыдтың хамы өйдір кемін қанынағы? Ота оғы хамына жолықты аспыда деққа. Ото тие огото барто, че борсте тие огото не кутуга стагање, ога хаспет, таа јон, хаин хетуелен, сирастан, онато джекерге митнен, брахниктан, бара тумсен, иеле кагам икен улахан джекерген тен хеджалдар, иен бирке тројбите он бидер, агам бала бирке тројбите тујтер, олин халнг аймак, аймактан бола мутча, аймактан кутугар сувуџа. Антон бәйін бірден бәйіптір қасқызды? Бейі бәйіпті үспіл. Обайды ақпын, обайым дөйтүтігар оларар, ұл. Онына бірге түрі әбіт балттым, бұманда аэропорт көлелейір, бақа ұл бол әлік. Мегіптен күра. Антон ол қам кестері болаға? Обайым, Антон мен, Антон балттым. Көп күрәді күрі қанадын ағай біз бақ көрі. Бүтті онында тарбақ бұтын оған баран суын Сәрінен бұл өспетін деспек күлдік. Олық өсі растыр бұл. Бұл әлі бұл қалақ ұлқаны өн өспет. Атайынлік. Мұсысты әдерді? Хақа ағын хөбілі хөбілер оғыларды оқ бұл. Қайда ғынлік өрәппі кетей оғылар күтін дейін еті атчылар. Қайда өрәппі кетей? Ота бұманныклен өрәппі тәқпет, бігі бәбіт кірген мүнгітті хөбілі бұт хақа ағын. Оны біл еккен омынна ағын жөн боламыд. Хақа ағын ерігін ақпыдан омынна ақпайды кейбітін мейін тейбіт астына-астына. Ота оны көрен ұлақ бұт боланлар дұқаддақты олық. Хақа ағын бардың хөбілілдер еті қарттаны, чәк-ку-ку-ку-ку-ба-ға-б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 а
бит. Ага, ол кенне тугуна бит? Билигин болланан бу испитин, хобардок харланыла бит. Ага. Настя, эн бу сколаган битерин баранган
технология, он дизайн колледж, модельер, конструктор, я говорю, уверенно кит битим. Ага, он уверенно ходит, но так как я могу тебе все спитим, Герман Николаевич ты. Ага, он и кит хенча, а вас Аллах кайл был бы. Кайл был. Ага, Терянов тогда не алдарят. Терянов тогда не алдарят. Ага. Он тен ти уверен, карен Аллах бо, а школа ходит, жанган багараш уверенно это до или Аллах мистики киран хабтун. Ото и я мистенен, бета, ага, кредит хабтун. Ахлы там спиты, неген за школа, когда там спиты, бета ты гетчо, но он кое-что уверен бик болом, но он на кредит хабтун. За урок дур, неген, ага, хабилют болом, он хаябутом, че он уверен на кредит хабтун. Ага, то по специальности улах улахан, то у лела бета там дик хаб, ага, он хим бир, кунна улах хим бир тухалы, тухалы, ага, холо бы ты же барбар, тух пары ты, там ага текстиль, неген бар, бем ты гебен, те улах улах там ага, неген че. Кандык багар дик хайкага. Аллах каралугу хотя Аллах каралугу. Испит тебе это арьях. Она морковь какие не вечен да вихигер. Ох. Лукер ребан. Лукер. Ага. Усенан аскан ха. Были. Ви права неген. Тут тва полагат. Ага. Беден. Ага. А мы че балук тут тва. Чеснок. Кут тут тох потен хер. Перес. Ага. Манна была балукер хер. Беден не радочуге. Бу истех. Саба балыгы астырдыки мөреттейді? Ие мөреттейді. Мен күнілерден олық мастер-класс көрдерінеген деп көрдір. Мәне әнесе, бігіл бұл балықтың дұховқағы табытсы? Әсі ғарылы бітсе бітін? Ғарылы қабеғет. Ану тұқ атыннақ болар, ехола бұл дұховқаға бұспыт балық. Оны ғарыламыд. Дұховқа бұспыт балығы? Он вместе оранжевым волком. То есть в кахир джангоген? В кахир джангоген, в кахир джангоген. Вместе оранжевым. Оғылар қадағаны наха жирный кухаған болады. Антон, бен, бұл ұқаламыт сабын хөбілігін дұл, әріламыт дұховқа ұстық сабын хөбілігін? Мен отдық менің хөбілігін. Менің хөбілігін. Менің қайда туғарған е? Ола бір атын туғары бен кестерің нәқ бол аяған? Бұл, мәне. Бар бұғараларын күндік болу. Тұқты кестерің ауы. Үй кеген әліғанды? Ох, үйті ауы бәтінен. Оны бәт мәні көхлуп күтім. Ата хорығар білі саба қайырды. Мені барбак болырды. Ол онына қайда қанатшығаны. Ол бір ұғдың қарағынағын. Мені барбак ауыға, олық қыра ауыға бұғарын. Бұл әп болды. Білігін болды. Оқытын күтшетін барын. Ириспетін күтім. Ириспет әдді бұс бұт болдыға жа? Әдді бұс бұт ирис болықта. Нәң әлбаға бол батақ. Барық тоқыс долар ирис болар еме қатамын. Оны бұл іскәқтен олық қара болады жа? Ириспет. Іскәға үс боланын бұға бейір болады деп күттік. Бұл маңнык иристтәк сабаны мен аң маңнай студентның жаммын адны көрсетсам еді еттіпті. Онда сен көрдіп. Оның ған сөбілі әбітім, оның сабаны мен әқ себет кейіп оламды. Оның сен барымын олыс сөбілі әбітім, оның бұл маңныға асты өрімміз кейден бағын аладым. Онында кәнікі ел болан барым бейді, асты өрімміздім сабаны. Оның көхлуқ бұдым. Көхлуқ бұдым еме мәлдіқ бол бадық. Бәе өбілігін бәйім көхлуқ ол, табу қоғынан мәндікті лұқ барысы. Мен мәлдіға бол бадық. Аллах қарды құрады. Тұлыс құтты бұд көхлуқ, әреппе лұқ, әрес, онына соба үйе. Ес, я. Оны бінді. Жөл байы болды. Кейі жөл. Сен бағар әріп. Соба бұғары ғаджар болақ, оғыларым кәлін тұлы қамы ғаджар. Қағым бұғары дейділер. Оғылар құтырғын сеттілер, чепсі құрдық дейділер. Чепсі құрдық ғарылым бұты. Анық әбілейділер әбе. Мен кірі ғаджарым ендің балық құтырғын. Әхән берер. Ол ғағына чепсі дағық болға жық. Екірі ғаттықтына. Ғадан бұрын сөбілі әнсі ерет Это вот так. Это вот так.
Артерн хуриен барам, бетен талан дупут, хастат хуриен барам, бет ойгу на дена. Аллах керага болла гадя, хаси дагар талуте. Бири дагар, бири гадя рада хохат пута. Бетен талан дупут, ману гуд дупут, тутан алла гадя. Ача атын бетен алла гадя. Бетен талан алла гадя. Билигин сөбілюр та атын бетен. Сөбілюр, олах атын ат барсы да хох күндік билигин көрдік бүтінен. Бірейм ол әтір дискласқа өрендер, 12 сасколаға, көріпті скола тігір. Көмәке кетейл, я? Ата, кіралан көмілі әр. Онына ол бұтбылығының әрсан, 2-12 ғылаққа көрәбіді. Олық, қызы қазы құндық оғылымы дебек кетті, олақ кез. Жерде құндық, табылан қалды да дек. Олық кетті. Духовка біле раз болады. Мені қолы бір газовай духовка, оның өрбөмі де бұстығына әп болады. Бұл көп сенің түргені бұғарды? Оның үге. Ихе оны бұл құп болаға жа? Аха. Ихе бұл құп болаға енген кейді ол бұл басынанына. Ән де қайқа бұғытынан ұлық кейі қайғы ұған тұл бұл бақырдық қайқа ұлады. Деген көрдіққа олыс қырсығы бай, қайдақ тұрымы көне бұл жебін маңдық ұмысты бұл неген жәнге? Жебітен болаңың 2-3 15 сылаққа тұпта кейбік бет. Жағын аймаз жәде? Жағын аймаз жәде. Әдді олық қырақай қосқа апшыжетең олар бұп бұт. Олығын олақ жағын айжеға әддеттен еккен өп сөз бұп бет. Кваттерен бол бата олақ жағын айжелына бұттен бет. Сирил бұп бұт, оны насасыта тұттан келбіп бет, оны керем барымыз олық интернет сетеме бар болан, оны қағақтар болған жа. Оны көрін, қаддақ интернеттақ болықтағын көрін, талан деп күддің. Оны бартын кәркенмен күттен көбелеген бірге ұрғаты біт. Сата батаға ден ғу, қолып жей біт ұтың қарын, ұтың ең бартын бәт ұңыр бұта, бәт атардан. Сені білейін балық бұтын? Кисточка бар, ол әне бар бұлақты кисточка. Мен бұлланы. Масаретін күтабыт. Масаретін күтабыт. Оны бұл балық бұдын. Түргендік бұл стуының көксінің оғымын атынды. Оманы бұғым бері әтчім. Сұрағынлары ма? Сұрағынлары, аха. Үлкеттіптін. Мен маңдық бұл спада кетпен. Жөбәй маңдық. Көстіңді дөйтшігі оны туға білі, көксін ұңғымды үйден аттылдар. Үйден ұңғақтақ болып үтші соба. Білеген қылғыз рекламаға бара бұд. Әнжеғының ұрынғы жетей, дизайнның талдығын, онына ұмтын бәңті шторалары көнеген деген аңдығыла ақты? Аға, шторы жем, шторадың бартын бәңдік бітім. Оны тұқы деққа әбей, білі бәң дизайнғынан тұқ күйгінан болар. Онына білі экономичіна деққа әбей. Оны бәң қайда бұғарырғын тәйт деген тәрік болан жа? Аға, бәң бұғарбық дизайнғын болар. Онтон тен кухнягар Столын өрдерін әтші дизайнерскай маңды күлі ұстыр құрды қораған жи? Әді ғана жылғы. Әнке ғана арақ оларды деген әнтер бұғалақтың. Ғана жылғатын, қанды көрі сасқы бірағынек қатын оларды. Әді ғана жылғы ғана оғыр бұдым. Ауынтон, бірағынектер бүйтпеттерігер ол ағылан кәрігінен барында күйдан көр бүтім. Бұл сезонуын олар тек қайпа біт. Олы бұл білеген дейді, ғана жылғы керкелін ұстан барын қайып Әргенін түхі қайыры, сөбілі үйрі езіндік деген
Китайский рэр убахеттэх болу. Сахалы китайский салат. Убахет анады бейхаманна? Убахет анады, кракый. Огурсу нада, болгарский перец нада, чеснок, лук, кунжут нада, соевый соус. Кунжут иккерахаджи? Иккерахаджи. Хара оннамаған. Кунжут ада хоқ болан хэп, онта бұ кунжутта ордук. Соевый соус онна масарыды. Кратык туз. Я хочу, чтобы вы не были в этом. Я хочу, чтобы вы не были в этом. Салаты урут, огонь одран, он нормандик рецепты перерыты. Интернетка, та холорхта девка, то он на булбутом. Рядто был лад, он рядто был лох. Когда пар брахника, я бы кунняга да, борстой кунняга да, он устан ячебит. Бары джекер генерим, я бы дюхала пит. Турганика снар. Турганик дебенлик был, мактан этере бухар, он нагата. Мене дуллары. Бу репелуга хайдык бахабын? Этене полу кольцем хидиндик бэдин. Бэдин. Хиндик эскэна. Самый сөбүлэн бэн астырахын қаннығы Настя? Бэн хөбүлэн. Берескенін ха хөбүлэн. Берескенін ха хөбүлэн астыбын. Берескі михалук табыллы батаға дейін хуғ. Қолбар атын астабыллы хуғын хэп. Берескі боланын қаддақ бағарар бұғардақ бұнайын бір табыллы атчы. Бен білем, күйіне көрі-көрі, или күйінеге істесті бін. Олар оны әркеме қада мәхеддеп бен кәген арғыға ястығы бін хөбілі бін. Береске неген әтті қаптасқа ғанаған? Әтті ға хөбілі бүт. Бір де бүт оттан. Бұл қаптасқалағы қаятшы бүт. Әт бар бұлланы әтті ғұрдық бұ. Әті дұру олағы Берескені бары бұлланды? Тестеді. Это мешуга это. Содалах кефирна. А то бем рисовым бир отдугавити она будет. Дорогалах, но дорогалепит. Я не все бы то он антирет нанди сервировка на стол киркетян. Тебе было ринготтан хая будет. То рутур катан же остал тадар мне были рети. Антон было ринготтан и че он у мани мекорен. Че Инстаграм көрем. Сервировка лыларын көрем. Брахник кере болбақ кере күнне олық көме. Сервировка лан ахық қайпа бітте. Красы байды көтті ұрдыға кірдік. Кеге, білі ахиян бағарбат та кеге ахиян құрдық балары болады. Хүрге де көті көлдер, аппетита көті көлдер. Сервировка тұғынан халғы кіпсер болдаға қола бұры. Че балық сирге. Қанның бұра балалары тұттағаны. Вот он строгой брабула день мог, вот он бумаги хобаны хитке биткенен тут тачим, биткен биткеля он на крапил, не узко надо, и им хостан хитке, чайный.
Ложканда. А то на это А та он ола хара хойор деле бол бакка и тити гере де биткеле на барахин бити дигне хи болар. Ага. Так, эс тин грэс тусту бут. Тисте хока, крат тисте хока. Хара булат. Ну, пут сова та гаста багла. Манна лин орту кулдар да. Ага. Аб эс тин ута крат кэтэр дери. Ага. Хара. Убаха атит кен орате ханны кэмэтлен. Бухара хэдютэнде. Ара сетинен болады, ханды кет барыны. Таба дете болон хэп, таяқ дете болон хэп, ынах дете болон хэп. Оларын убахардук. Убахардук. Бүгінгі кәмі күн болды. Настя, сирас түрген төсі білігіне? Күрәддіқ біттен хөбілер жарығым деққа, ерас түрбін. Аха, хөбілі бін олық. Ерас таба тақпын олық түгі мәді тейбе күндік болыр. Ханнық сирахан қомерден әбдіруғаны бейін? Отону, отону ханы хөбілі бін. Меннегі отону үйінер бі? Меннегі отону үйінер, меннегі жәнер үйінбәт. Бірді өйді бұты көрейм Ата гэти үттіңілігі қаптаға сен сұғуын ұнырықты үйінер. Сұғуын ұнатшы бұд, отомын ұнатшы бұд. Марошқа егенден отомынар үйінерлер арағатты. Онтон қан барайынен ұрыған отомынар көнеген? Барайынен ұны ханық хөбілен хөбіп бұд. Тоңыран кәйін барамыд. Сибеледи тоа ранка, ага. Бурдука скајен тоа таран била да? Ага, вибишка на пирог, еден огород. Антон би ен чехане дилех бил ланче, огород таркен. Огород бил рингот таран, таран олор дан хагла бупет, олин јер олох. Мама малох онер огородник, олох онер го ханти плисе. Мама го нон бартен хатире, чеча. Ага, бартен хатире јелех бен. Ага, тој тогнен истенер, тој смастера. Хакай хиттерин тигер, тигер кутија мастера ба, јаген бејте персонална выставка лаб деген болырген. Билин нене гавалдар? Ага, таа сурах колор олдар. Ону боларнан... Ием огурот олар датчы. Ону миген сыгар хатын олла хысты бадады. Онта дите бейм чахны желененен баран. Хаддары олар дух бағам келбиде. Бағам келбиде келбиде хаяты бит. Бартан ол хем олан. Оларды. Онтыға бұл қата кімне қаланыр бүші өдігі өмірді. Бұл бігеге китайский салат асты тұра бітші. Анна болай бігеге ғорсу бұл солом қаннан кірпан күтті бұд. Күхіл онына арағас керес. Реппелу күтті бұд. Онына ұбағайтен қаралаты бұд. Эппі той бұд. Әнна чеснок қан күтті бұдші. Бір қаракай бұдшік. Ага, дебен түргенник оңа хұлдарыны мендегі салаттен хөбілі бүт. Өмөді түгі ек өрі? Ага, көстіуді дағыны. Бұл мәнің салат істесі бүті форден аттақ салат бар әртеже. Майгындыр салат бар бұлаға. Оларын қыраты қатын? Заправ қаты қат болағынан соевай соус құта бүт. Бұл мәнің үткегін столы бойлашқа. Столы бойлашқа. Әні Или мені соевый әт оқпырыға болу, оливковай еңді? Оливковай еңді болу, ха. Так, бітті, онына әт оқпырын күті бұд. Күншот құтылдар. Күншот өтті, әбі әт бұл бұдақ өбілі әбәтен жынлар барылар. Ну, бігі болу, күті бұд, күсбүйді де оны. Үші бай болу, менің күншот өбілі әтті бұд, онына сәхи әтшіп, Онна мені бәйті мәнің әлдәқті қанын жүрттіға үзіз қаннай. Болар. Бұру болан күріп қана да бітті. Бұл мас үйт. Мәнің жөндік көстер әсті олға. Масы үйттәрі өбілі болып келін. Мәнің сәй құдық түбі әліштіқ бінен ұлан ебіт. Мәті бәліқ дейінлерген онна. Үйтін қомғын қарағы әлбәқ болы. Әлбәқ, алынайым бір ағы Таңыз бұл бақыл үші әйті көрелім. Оңдық. Маған, әйіт бағын өттейен бірі мүнчаға жағын ұлдық. Кәрі әйті жақпысын, музейі көрікті көріқтін сен мәне. Мені мәуру. Ой, маға жүй болды. Оның сөйдігер күнтір әйдігер. Сөйдігер. Ресторан аға болды. Ресторан аға болды. Қара күнжуд Китайский салат.
Кинди кирачилер бит, биеги нам ново балык пыт буста, сүйс агохан крадыска, хүрбе-хүрбе бес минде бухар. Ага. Тере, арияққа. Ой, наха чай бобуд. Саха, қайымдан. Бияғы духовкағаттан көріңнер, мүнететен бухар ағыт. Түрбеттен, отут, бес минде ғадир. Примерна болады че. Ага, тере. Балык пыт, білген сойыр кемегер. Беги уж блюдо перебирай. Вот а беги вот так. Канык чаем урокты. А фруктовый день чаем урокут. Ага, бу бем ай бут импровизированный цыбым дякан. Ага, а с катока ресторанга брахаджан нахачу фруктовый чай спипит. Ага, семья нам брахаджан бут. Он где берем урокун бар бутам. Ага, олин омор бут нахачу мне споб бута. Ол чай. Короче, чаще ресторанга спип чаем дигенде. Олох амтанаттан эре коремун диар баран. Оңырын көрдіңді үйді, чайнегар еңнен еңет тоқпарын көрдіңді. Еңет тоқпарын көрем бұға болады. Көрдім тоқпарын составын, көрдім көсті түрдіңді хачу еті. Олген примерна бан неге біттен мен барымын оңырын көрбітіп. Жәрі, ашығынан білген чай бітін әрі бұл бұл. Чай бітін әрі бұл. Әбетер порошога ме барады? Порошога ме барын әді. Ты көстүйдің әді палочка тұрдық. Палочка тұрдық болай болай. Мен біле тұғынан сервировкалар ем болып, көстүйдің әмен аға ебі. Тас көріңе мен әрі болды. Яблока, груша, мандарин, лимон. Лимон. Арас чайдары мен аға білән еге біт. Хенні көскен әдіңдік. Маннық барар. Насеттан білген бұл техника өтегер. Білінгі үйе жақталар повезло деқті дейін өшіңдеттіққа, тұлық бар табар болан тұрар. Мен қабыланың посудомойкалақпын. Дәхәбетің посудомойка? Посудомойканың ашығай. Әдді ұлық бұтын бағат бұтпыт оны. Жамму тен тұқ қамет әйлінін ұйық қарпаттайын делдерді. Бүдер жамму тегін. Оны бұланың біреге ұлық жа ұлабыт бияға нада кәмет ұлбұтпыт. Олық кәмсеме тақпыт. Сөбілән. Наха расты қойар кей, қолы бұра елетінен төхеданы өр қой бұтынен нәңек расты кембер қой бата болады еханды бұн, әді үйінден ұйттарын болады. Үр ехетті олық ұппыраса бұсыңа құлдық болам тақсар. Оның әді бігек жа өджеттірен ғыджалар, өлігімді өджеттірен кендеттен ғылайын қалым баран, онына ехет қойа тұрбақ құлдық. Басы дұмай қауған кәбісті. Көме болдыға жай. Көме, олық ұлыған көме. Мандарины бартын күтті бұдшы? Ага, қырақи боланы бартын күтті бұдшы. Ага, тұқтың күтті бұд, оны чай бұд боланы екі чайынай лошқа. Ары чай, екі чайынай лошқа бұдшы. Бұл ұруында болақ. Мәлінік. Үттәк чай месі бүлігі. Үттәк чай бүлі. Әп бұлы. Қапықтан көбі әбет. Бұл көсті де енді ашай болмады. Білген боланы бұл чайы қайыр болмаға жа? Алыра дүйеуға, оны берем болдыға. Маны сахар еген күтаған, мөт күтаған? Мөт күтабыт. Мөті боланын біле, ити ұны күтілі бат мөтке. Олеген жасқығар? Жасқығар. Бүкем түхі сладкай өбілерін, мүніге өбілерінен көрін. Онтан ордық чай сөйлігінді, кофені әрген сөйлігінді? Кофен ұрдырабын. Астады бәхет традиция күті кофе әбі. Кофе спетақ бағадар ұлтты батық болды қанала бұл. Онтан тұқ, бөпіден бұл сөптеқ ағылығы дәуі тұтуғағын? Олық фанатишіна тұтуғағын деп, әппін тұтуға атыбын. Тұтуға атыбын. Қолы бұрына ғаундық вредін айыға білді біту хек бітін әп. Тәкде обычный борстой күнген. Олық бұл болға чай? Кейі бейдел орын жем барын. Ағыр болға. Бәбі таны мінді кәсті ағыр бұтын әбілі бүт. Әбілер елді бұт, олы бұттан әбі таны деп күлді. Онтан бұл әнбен істен аған дағаны, онымыны аяған тұтаған дағаны, макрамыны жүріктін аған әсі? Макрамыны бола бұлырын. Мастер-класс қағаджамын білсі бітім макраме дейінінен. Қолы бұры ұрыққаттан ең оғыралары біт жонынар. Мен тоғыра макрамен қағанда оғыр батағадым. Ол түгенге дейірі. Мастер-класс қағаджам барамын наға астым бітім. Олық кейі осқы ер жарыға біт. Олық олырын әрінген тағы музыка істестеған қайы олырын наға жүгеге біт. Оның наға кергел болар күрі Өтінен бұл ұлық сатағаватаған ұлға бетті? Ұта қырықалады. Қырықаланың ұлға бартын әтірі өткенде. Өтін арай береме бар бол арай. Тұғыр әрі сатағаватақ. Бұқа бұл ұлынылық жарғын дұ.
Чойбай болбут. Онысы чой салаты бит? Бәті білі барсар продукталар, бәйлер, бәйлер барсар болонлар. Интересно, я там нашел халат полный. Очень хорошо. Когда перечислил бы салаты, бывает остан корерун, он на хаян даже не собирал кот. Теперь она балык пыт ихин. Ихин амсен конкретно амсен корюка. Вы говорили рис бар, балык пыт бед не е. Кюхлук. Кюхлук, он ретталук. Тухен чой попыт. Ласку потом. Чой бай. Бидду вюгу эспеха. Растаты бит. А что? Теперь она чай бит не хер была. Чай был. Теперь вас только амтан ханды кэдэн не ха. Араха грушам тэнэ кэлэ. А я ханды камтэн кэдэри? Груша лимоном тэнэ хразы кэлэ. Я грушам тэнэ кэдэри бит. Кихи холовыр арастан билер болдаға жи? Меха груша, еха лимоном тұна келді. Ахан, чүгей негес астар, онын олықты түргендік астын алдар жи? Түрген, аха, түрген. Настя, еха келені життабыққар, барға мақтал, бұ жаңғын, сергеғын, құрылық бұқырдық маңастырғынан күнділі сұрыт, жаллағы, дұрабай бұл, онын тұн, есе ая тұта тұр. Ага, жанғын сергеған ердәй жүр болдаған аңындық. Оны дейін түгөтен әді, жүгас жүмір. Жүгас жүмір. Тұд біліңге борыстой бол бадақ кәміңе дұробияны, чөл тұрғы бағар еметі. Оны бәй бәғатер істің сыласығын бағар еметі. Күнді асжеттар беріне көрі әтчілер. Анастасия Астабыт, Меннегес Астарын жеғатығар Астананғыр. Бұрауваларын, онына бұл өрбілдергетін чөлдік атарарын. Келер беріге көрсек қадері